Sa vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada ni dau vota tiko mai. Kawakawa ena bogi vinaka nikua, ia vei kemuni na veiwekani, dau vota tiko mai ena siga vinaka edaidai. Kalougata ni ra tiko na noda vulagi na siga vinaka nikua, Mr Joeli Colati mai na tabacakacaka ni bula. Turaga tau, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Na vakalevu sara, kila ni vuqa era sa nanamaki sara tu mai ena vuku ni nodaru veitalanoa ni siga vinaka nikua. Taumada mada ni vakamacalataki kemuni mada. Na vakalevu, taumada au na vakavinavinaka ni soli tu e dua na gauna na yakavi nikua me daru mai veitalanoa. Vinaka. Au na vakamacalataki au sara vakalekaleka, au na yacaqu o Joeli Colati, me vaka ni sa tukuna oti tiko. Au cauravou ni Nakorolevu, na Maratai Levu. Au a susu tu ga mai Selia na yau Lau, au kila au sa qai vula rua beka. Au sa kau i noqu koro ni vasu meu lai susu tu mai kina. Vakavinavinaka na yakavi nikua. Na vakalevu sara, turaga tau, ena siga levu, ena yakavi vinaka nikua. Na mate qo, na HIV and AIDS. Vakamacalataka mada. Vinaka, au kila e lelevu beka vei keda na vakarorogo tu mai, eda dau lomatarotarotaka tu na mate oqo, e? Tukuna tu beka ni mate vou. Ia oqo e dua na mate sa mate makawa toka mai se sa mate dede. Ni dua toka mai na noda vanua, e? Meu vakamatatataka ga vakalekaleka vei keda na HIV, na kena ivakamacala beka vakavalagi. E tukuni tiko na human immunodeficiency virus, e? Qo e dua ga na, meu kauta sara mai vakavoleka vei keda, qo e dua ga na manumanu somidi lailai ni mate. Na ka wale ga e cakava tiko o koya, o koya e vakamalumalumutaka, vakamatea na sote ni yago, e? Na gauna sa mate kina na sote ni yago, sa qai reproduce beka o koya, se photocopy-taki o koya me vica sagavulu na milioni mai na dua ga na sote ni yago e vakamatea, e? Ia, meu vakamatatataka ga vakalekaleka na manumanu ni mate oqo e bula ga ena yago ni tamata tabusaka yani, e? E vica tiko ga na wai ni yago tabusaka yani e rawa ni bula kina na manumanu ni mate oqo, e? Au na kerea na nomuni veivosoti kevaka au na cavuta toka beka eso na vosa ena tonotono mata toka beka vei keda. E sa dodonu meda veitalanoataka, eda vakasamataka tiko na HIV ena noda vanua, e? Dina sara. Na vakalevu sara, matata vinaka na kena oya ena siga vinaka edaidai, na tikina ni vakamatatataka, tou daru dewa sara mada yani, o koya mada e dewa vakacava? Ka vakabibi ni vakaraitaka toka na vica na wai oya era ni na bula vinaka kina o koya ena yago, ni vakamacalataka mada. Vinaka. Vei keda na lewe ni vanua da vakarorogo tiko mai, e, na mate oqo e dua na manumanu ni mate beka eda tukuna ni dredre sara na kena rawa ni dewa. E lelevu eda dau nanuma tu na kena wasei na veleti, se na nomudrau tiko vata kei na dua na wekada sa tu vei koya na manumanu ni mate, e rawa ni vakadewataka me na nomudrau bula voli ena veisiga. Ia, na ka meda vakasamataka, na manumanu ni mate oqo, o koya e dewa ga ena tolu ga na sala lelevu, e. Dua ga ena dra, da rogoca tiko na noda vanua na gauna oqo, tubu sara tiko na kena, vei ira na lewe ni vanua, e dewa vei ira tiko mai na manumanu ni mate, mai na kena wasei tiko na icula, na dra beka sa tiko rawa na icula, e. Qo e dua na vanua e rawa ni vakadewataki tiko kina na dra, kena ikarua na samuqawe. E, vei keda beka na tu mai va na taudaku ni tauni. Qo e dua beka na tiki ni tovo eda dau vakayagataka vakalevu, se dau vakayacora vakalevu, na samuqawe, se na tatu beka, e. Na kena iyaya beka, na kena veiwaseitaki na dua na gauna totolo sara, sega ni vakasavasavataki, na dra e tiko kina e rawa ni vakadewataka na manumanu ni mate. Kena ikarua eda kila levu tu na lewe ni vanua e vuravura taucoko, e dewa tiko ga ena veiyacovi tabusaka yani, e. Na nomu veiyacovi, se na nona veiyacovi beka e dua na lewe ni vanua, vata kei na dua na wekada sa tiko vua na manumanu ni mate, sega ni vakayagataki na itatarovi, se na condom beka eda dau rogoca tu, sa rawa ni dewa tiko kina na manumanu ni mate. Vata kei na kena ikatolu, qo na kena dewa tiko ga mai vei rau na itubutubu ki vei gone. E tolu tiko na sala lelevu e rawa ni vakadewataki kina vei gone. Dua, ena nona kunekune tiko na marama tina. Vata kei na kena ikarua na gauna beka ni nona vakasucumi koya. Vata kei na kena ikatolu na gauna ni nona vakani gone tiko mai na wai ni sucuma. E tolu na sala lelevu e rawa ni vakadewataki kina na manumanu ni mate oqo ki vua na isolisoli. E tolu tiko ga na sala lelevu. Sa rui bibi sara ga tau, e? Bibi sara. Da rogoca toka, vakabibi mada ga na sucu e au ni kaya toka. Dina. Vakabibi ni kena kakana sara ga gone ena imatai ni vica na vula e sucu kina, e? Ia na ka au vakavinavinaka kina tau, na veiqaravi e qarava tiko na tabana ni bula. Sa tekivu me raica tiko yani na kena rawa ni tarovi na kena vakadewataki mai vei rau na itubutubu, se vei tina tauvimate ki vei koya na isolisoli. Vica na lewe ni vanua sa tiko na noda vanua na gauna nikua, era sa galala tiko na isolisoli. Baleta ni sa kila totolo marama tina ni sa tiko vei koya na manumanu ni mate. Kerea na veiqaravi ni tabana ni bula Vakayacora na tabana ni bula na veiqaravi e tarovi na dewa ni manumanu ni mate ki vei gone. Kila e dua na veiwatini da dau rogoca vakalevu sara tiko, Tuberi, Jokapeci Tuberi Cati, e? Qori. Kila o rau na sa vica qo na luvena, sa lima beka qo. Eratou galala kece na gone mai na manumanu ni mate, baleta wale ga na kena qaravi vakavalenibula me rawa ni tarova na dewa ni mate. Vinaka vakalevu. Dua na tikina au raica tale ga i ke au vakavinavinaka vakalevu kina, baleta ni e rau yadrava na gauna totolo, e. Rau lomadolataka tale ga. E dua na tikina bibi, e, na noda dau veiwaseitaka. Na itukutuku oqo, vakabibi ena gauna oqo, e. Me vaka daru a veitalanoa toka na vica na sa miniti sa oti. Na tabu, na koya e dau tu vei keda, e, na noda ivakarau. Ia e so beka na vanua e tabonaki tiko kina. Ia, na cava e so na kena ivakatakilakila, Tau? Me ra rawa ni kila toka na noda itabagone, era dau lomatarotaro, au na kila vakacava ni sa tiko vei au, baleta au tale ga au dau taleitaka na tatu. Au, e dua na, au vaitau tale tiko ga. Ke mani na dua na taro ya, na cava e rawa ni kena ivakatakilakila? Io, vinaka vakalevu marama Tau. Au kila na mate oqo na HIV e lelevu era dau kila lecataka tiko mai na vica tale na mate tu vei keda na tamata musaka yani, e. Koya vaka ga na fiva beka, se na mate be matetaka beka ga dau lako tu. Rawa ni mosi tiko beka ga na ulumu, vakawasoma rawa ni rua na macawa, so dua na macawa. Rawa ni buno tiko beka na veibogi, lutu ni yago, ke sega rawa ni tauvi coka tiko beka. Rawa ni rua tiko beka na macawa. Vaka tiko ga na matetaka, e. E lelevu era dau mai nanuma cala tiko kina na kena ivakatakilakila oqo, e. Ia na ka keitou dau tukuna vakalevu na tabana ni bula, ke sa yacovi iko e dua na mate tabusaka yani, na beka na matetaka se cava, e dodonu mo dikevi ena vuku ni HIV, e. Keitou dau tukuna vakalevu na HIV, na ka e duatani kina o koya, e rawa wale ga ni o kila ena kena dikevi na dra. Keitou dau tukuna vakalevu ni da tukuna tiko na mira ni ulu, da tukuna tiko na lutu ni yago, lelevu era dau lai tara kina va, ra sega beka ni taura vinaka na matata ni kena vakaraitaki, e, sa na sala e rawa ni da kila kina. Dua ga na sala keitou dau tukuna vakalevu, rawa wale ga ni qai kila na nomu status, se sa tiko vei iko na manumanu ni mate, ena kena dikevi wale ga na nomu dra ena vuku ni HIV, e. Sa na qai rawa ni vakadeitaka kina. Rawa ni qai vakadeitaka. Na vakalevu sara na matata vinaka na kena yavi kemuni na wekada ni dau vata tiko mai ena bogi vinaka nikua. Qo na noda iwase ni gauna ni Virikawakawa ka vakabibi ena vuku ni mate qo na HIV and AIDS, mai noda vulagi tiko kina Mr Joeli Colati mai na tabacakacaka ni bula ena siga vinaka nikua. Qo dua tale ga na veitalanoa e dodonu me datou na dabe kina ka vakarorogo tiko mai kina. Kei na dua na nomu taro, kemuni rawa ni email taka mai vei au, maria@vtfm.com.fj. Kevaka e sega, text taka ga mai ena Messenger ni Facebook page na Viti FM ena siga levu, ena bogi, ena yakavi vinaka edaidai. Turaga tau, ulutaga qo sa da raica sega ni, sa da sega ni da dau veitalanoataka vakalevu. Ni kaya tiko mai ni sa dua na gauna balavu na kena sa tu ena noda vanua, kena sa laurai tiko. Ia da qai raica da sega ni dau veitalanoataka vakalevu, e. Da raica nikua sa dewa totolo sara. A cava na nomudou vakadidike kea, tau? Io, dina kece sara na ka o ni tukuna tau, e. Qo e dua beka na vuna levu ko koya e totolo tiko kina na dewa ni HIV, baleta na noda sega ni dau veitalanoataka, e. Sa sega tiko beka ni tukuni vei ira mai vale. O dodonu vakabibi vei ira na isolisoli, era sa qai tubu tiko mai. Dua na ka au dau tukuna vakalevu. Au a dau veiqaravi tale tu ga ena noqu dau sikovi ira na gonevuli ena veikoronivuli, e. Au dau tukuna vakalevu vei ira na itubutubu, ke sega ni ra vulica mai vale na gone na veika me baleta na nodra tubu cake, na veiveisau ni yago, na HIV, vaka tale tiko ga kina na mate dewa ni veiyacovi, era na lai vulica tale mai taudaku era na luveda, e. Da qai raica tiko na internet na gauna nikua sa dua na ka na totolo sara ni nodra vakayagataka na noda isolisoli, e. Dina sara. Kevaka na sega ni tukuni tiko mai vale, qo e vica na vanua lelevu qo era rawa ni ra lai tomitomi mai kina na luveda, e. Au dua na italanoa marama tau. Au dau tukuna vakalevu dua na gone yalewa. Gone yalewa qo sa qai kalasi ono. Mai vale sega ni ratou dau veitalanoataka e dua na ka me baleta na nona na veisau, e. Na veisau e rawa ni yaco vua e dua na gone yalewa tabu saka yani. Qai mani yaco na gone yalewa qo me yacova mai na nona mate ni vula tabu saka yani, e. Na gauna qai yacovi koya kina, qai cici ena vale ni vakacegu. Qai rogoca tiko na nona qasenivuli ni dua na gone lailai e tagi tiko, dua na gone yalewa. Qai gole na nona qasenivuli me lai raici koya na vale ni vakacegu, qai raica kina ni tagi tiko na gone yalewa lailai qo. Qai tarogi koya se cava e yaco. Qai tukuna na gone yalewa qo ni sa lako tiko na dra, Tamusaka Yani. A mani qai tarogi koya qasenivuli, sega beka ni dau tukuna vei iko na marama na tinamu ni dua na siga na yaco kina vei iko na veisau ni yago qo, e? Qai kena isau mai vua na gone yalewa lailai qo, ni sega vakadua ni dau tukuna vei koya na marama na tinana, e? Ia, e levu beka vei keda na itubutubu da sa dau vakararavi vei ira na qasenivuli me ra laki solia mai na ivakasala e dodonu me ra vulica tiko ni vale. Au kila ni sa tiko na HIV, sa dodonu me da veitalanoataka tiko. Baleta ni oqo e dua na ivurevure ni nona na rawa ni na tarovi na HIV ena noda vanua kevaka eda veitalanoataka vakasoma, vakabibi sara ga na loma ni noda matavuvale. Matata vinaka na kena ya, vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena siga levu, ena yakavi vinaka nikua. Rawa ni o na qiri tale ga mai, 3308101 kei na 102. Taro, rawa ni na tu vakarau Mister Colati me na sauma na nomuni vakatataro me baleta na mate qo na HIV and AIDS. Sa rui bibi, totolo sara tiko na kena toso tiko ni kena dewa ena noda vanua ena gauna nikua. Turaga Tama Nabakisau, te laurai ni iTaukei tiko sara na 89 na pasede era tauvi ira na mate qo na HIV and AIDS. Ni vakatautauvatatani ena veimatatamata tale eso, e? Rawa ni o kaya beka ya baleta na tabu ni sa kaya oti tiko ya ena siga vinaka edaidai, e? Ia, mai na January ki na September ena yabaki sa oti 2024, rauta ni 1093 mai na nomudou record o kemudou, e, me ciqomi rawa tiko kina ya. Ia, mai na September 2024 oya, me yacova qo, na gauna daru veitalanoa kina qo. Sa vakaivei toka na kena iwiliwili, vakabibi ena veiwasewase, se loma, na vualiku, na muaira ni noda vanua. Vinaka. Vinaka vakalevu marama tau. O kila na iwiliwili keitou se vakayagataka tiko na gauna oqo, se tiko ga mai na January kei na September, ena vula na yabaki, ena yabaki sa oti, e. O kila ni tiko beka na tabana ni bula e tiko na ikabakaba se tiko beka na process, dodonu me lako curumi me dau qai vakatarai me soli e dua na iwiliwili vou me baleta na iulutaga oqo, e. Ia, au vakadinadinataka sara na ka o ni tukuna, ena vuku ni kena sa laurai tiko ni tubu totolo sara tiko vei keda na kawa iTaukei. Ia, e dua na ka keitou raica tiko na vanua keitou veiqaravi kina, na kena dikevi na manumanu ni mate oqo, ni levu tiko ga vei keda na kawa iTaukei eda goleva tiko mai na veiqaravi oqo. Na veiqaravi ni HIV, vakabibi ena kena dikevi, e. Au vakavinavinaka kina ni sa tiko na qacoya, sa tiko na yalodei vei keda na kawa iTaukei, Tamusaka Yani, me da goleva na veiqaravi oqo, me veidutaitaki vata kei rau na kawa Idia se vei iratou na vasu, ka vaka kina vei iratou na dui kaikai, e. E bolebole levu vei keitou na tabana ni bula, baleta ni keitou raica na cava beka me na caka me rawa ni vakayaloqaqataki ira me ra goleva mai na neitou veiqaravi, e. E dua beka na vuna levu ka da raica tiko kina ni levu tiko na naba vei keda na kawa iTaukei, Tamusaka Yani. Ia na ririko e tiko vei keitou mai vei rau na lewe ni vanua ko rau sega ni goleva tiko mai na veiqaravi, e. I, matata vinaka na kena ya. Kevaka mada ga me a tautauvata, e? Me a tautauvata. Me a tautauvata na nodra gole yani. Ena rawa ni na raici cei vakataucoko kina, e? E matata vinaka ya vei kemuni na dau vata tiko mai, kua ni guilecava, rawa ni o na biuta mai na nomu vakatataro, email, maria@vitfm.com.fj. Qo na nodaru viri kawakawa ena bogi vinaka edaidai, vei ke tokoni tiko kina na tabacakacaka ni bula. Cava eso na vuna ena kena dewa totolo sara tu kina vaqo na HIV, turaga tau? Vakatautauvata na kena malua toka mai na gauna balavu, e. Dua na gauna lekaleka sara qo, totolo sara na kena cabe cake. Dina sara. Keitou dau veitalanoataka vakalevu na vei keimami sa dau cakava tu mai na cakacaka oqo ni HIV mai na vica na yabaki sa sivi, e. Keitou qai raica tiko mai na veika keimami dau lecava tu beka, e. Me vaka na kena wasei na matanicula, na kena taurivaki na waigaga. Qo e dua na ka keimami dau sega sara tu ni dau raica vakabibi, baleta ni keimami kila tiko ena noda vanua e dewa tiko ga mai na veiyacovi Tabusaka Yani, e. Ka keimami raica tiko mai na vica tale na sala ko eda sa kila tiko na gauna oqo, e sega ni dewa tiko vakalevu na nodatou vanua, e. Tou qai mai veidutaitaka tiko vata kei na gauna oqo sa totolo sara, sa sivita tale na veiyacovi Tabusaka Yani na iwiliwili ni kena wasei na icula, e, na kena taurivaki tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Au kila meu vakamatatataka ga na iwiliwili koya sa mai tabaki ena yabaki sa oti. E levu dua mai na keitou raica tiko na sala e dewa tiko kina, Se na sala e levu duadua na kena dewa tiko kina na manumanu ni mate oqo, na kena wasei tiko na matanicula. Na dua na gauna totolo sara na drai tiko kina, e sega ni vakasavasavataki beka. Sa rawa ni na vakadewataka tiko na manumanu ni mate. Keitou raica tiko mai na yabaki 20 ki na 24, e 69 na kisi e dewavi ira, era dewavi ira mai na kena wasei tiko na matanicula, e. Mai na 20 ki na 25, e rauta toka ni 52. Mai na 30 ki na 34, e rauta toka ni 31. Da qai raica oqo na yabaki ni bula sara ga eda sa vanuinui tiko kina me ra na veiqaravi. Sa mai dewavi ira tiko na manumanu ni mate mai na kena wasei tiko ga na matanicula, e. Se na dra ko e sa tiko rawa kina. Na vakalevu sara vei kemuni na veiwekani na noda iwase ni gauna ni veirikawakawa ena yakavi bogi edaidai, ka ra mai noda vulagi tiko kina Mr Colati mai na tabacakacaka ni bula, da dau vo tiko kina vaka ni veitokoni tiko kina ena bogi vinaka edaidai. Me noda mada noda cegu lekaleka ni bera na qai tomani tale tiko na noda veitalanoa. Kakua ni guilecava, iko rawa ni na vakatataro mai, 3308171 kei na 102, ke sa qo email taka ga mai vei au, maria@vitfm.com.fj. There's a welcome smile just for you, a sense of style in all we do. Our service, range and quality always shines through. Only at Browns. Only at Browns. Only at Browns. Ena nomu volivoli ka tarava, kele ga yani ko Sules. Na lutu sobu levu e vakacagau sara tu ga oqo, sega ni caka rawa. Lutu sobu ni sau ni yaya. Na veika kece dau gadreva vakavuvale, mai vale ni kuro, kakana, ena kena veimataqali, yaya ni savasava kei na sasamaki, yaya ni loma ni vale kei na vuqa tale. Na lutu sobu o na sega ni kunea tale e dua na vanua. Gole mai vei Kosules mo vakadinadinataka. Kosules, top quality, low prices. Osooso beka na vuku ni cakacaka? Vaqara na veiyaya eso me vakarawarawataka vei iko na cakacaka e vale, se o vaqara tiko beka e dua na brand ni bula dede ka kaukauwa? Haier Smart Appliance mai vei Courts. Mai na yaya ni vakasaqa, kataniwai liliwa, misini, se na yaya ni savasava kei na vuqa tale. Haier, number one appliance brand, soli vata e 2 na yabaki na warranty ke o voli yaya mai kina. Siko yani vei Courts nikua ka tara na yaya ni Haier, soli vata na volivoli vakadinau kei na vuqa tale. Haier, more creation, more possibilities. Kauwaitaki au kei na noqu vuvale. Mai na 1950 me yacova mai nikua, Tafco e veivotayaka na Sunbell tuna. Na ivaqa vinaka mai vale, tawa ni vakamatau qai vulavula vinaka na lewa ni ika. E levu na kena mo digidigi mai kina me vaka na Sunbell tuna, Chunky, Old Capital, Levuka Blue, Kora Sea kei na vuqa tale. Kana vinaka qai totoka ena nomu volivoli ka tarava, volia na Sunbell tuna. Sa rawa ni ko raica yani ena veisitoa voleka vei iko. Dua sara vei iko na Sunbell tuna nikua. Ia sa dina na sala ni kakaburaki ena Viti FM, na nodaru iwase ni gauna. Na sala ni kakaburaki ena Viti FM, ena nodaru iwase ni gauna oqo na Virikawakawa, na yakavi bogi nikua, vei kemuni na veiwekani sa qai dau vota tiko mai. Da veitalanoa tiko ena vuku ni mate oqo na HIV and AIDS. Na kena sa toso totolo sara tiko na wiliwili ena noda vanua. Koya oqo na kua ni guilecava vei ira na sa vakadeitaki tiko ni tauvi ira na mate oqo. E ka ra mai noda vulagi tiko kina Mr Joeli Colati, mai na tabacakacaka ni bula, ena siga levu, ena yakavi bogi edaidai. Turaga Tau, au ni vakamatatataka toka me baleta na kena dewa na nodaru veitalanoa toka ena yakavi nikua, mai vei tina ko e vakasucu vou, ko e veivakasucumi sara tale ga. Marama tina tiko bibi, kunei vei ira na mate oqo na HIV, era galala mai kina na gone. Dau veivakadeitaki mada kina. Koya na kena iwalewale ya, ni laurai e galala na gone, e tauvi marama tina ga. Vinaka vakalevu marama Tau, au kila au na vakabibitaka nikua na bibi ni noda kila na noda status, e, se bibi ni noda kila na macala ni noda HIV, e. Io, kila e lelevu beka vei ira na itubutubu, tabu saka yadra tiko na gauna nikua, era lecaikataka tu beka se ra sega tu beka ni ra kila na ituvaki ni nodra bula me baleta na HIV, e, koya ka dau lai vakavuna kina na kena dewa vei gone mai na nodra sega tu ni ra kila, e. Au na vakabibitaka vei ira beka ra dau tiko bibi. Kevaka sa ra yacova beka na ivakatagedegede era sa tiko bibi, na gauna me ra gole yani kina valenibula, me ra dau kerea. Me ra dau kerea, me ra dikevi ena vuku ni manumanu ni mate. Me vaka au sa tukuna oti tiko, ni gauna ga sa kilai kina ni dua na marama tina, tabu saka yani, e sa kilai ni sa tiko vei koya na manumanu ni mate, sa na vakayacori e kea na program ka vakatokai tiko beka vakaperitania na prevention of mother to child transmissions, e? Oya na kena tarovi, na kena vakayacori na itatarovi me rawa ni dewa vei gone na manumanu ni mate ena gauna e tiko bibi kina, e? Na kena Na taurivaki ni vuanikau ena gauna e sa qai kunekune kina se na gauna e sa bukete tiko kina o marama tina. Ka ra laurai tale ga kevaka e tiko beka e ra na sotia ni yago, ena lako curuma na veisele me rawa ni na deliver-taki vavinaka o gone. Ka na gauna tale ga ena sucu kina, kevaka laurai ni tiko sara e ra na sotia ni yago, dau voli na sopu pauta me ra dau gunuva na gone ena gauna era vakani tiko kina, e. Vakarua tale mada na iotioti ni malanivosa ya, ta. Na sucu pauta, e? O, sucu pauta ka dau voli na sitoa, dau soli vei ira na gone kevaka e tiko e ra na iwiliwili ni sotia ni yago mai vei koya na marama tina koya e tauvimate tiko, e? Sa vagalalataki sara mai vua na sucu ya. Sucu vei tina, e? Vei tina, e? Me vaka ni daru a talanoataka tiko, kevaka sa mani yacova o marama tina na undetectable stages, ena ivakatagedegede koya sa sega beka ni dikevi rawa kina, oya ena rawa beka ni na gunuva tiko ga na wai ni sucu o koya na gone, e? Tamusaka yani. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau voli tiko mai na siga vinaka nikua. Tina ni gone e Viti era vakasucu ka vakadewataki, ni ra vakadewa vei ira na gone. Dua na ka au qai vakasamataka tu, era na qai qaravi vakacava tu na gone e dramidrami qo ni sa kau laivi mai vei tina, e? Koya gona au raica toka ni kena iwiliwili vei 20 toka na marama tina. Na kena iwiliwili. Kena iwiliwili. Yes. Baleta dua na ka e dau vakataki vakalevu ko na connection ya. Na connection. Sa oti ya sa na lai kau laivi mai baleta na, baleta na manumanu ni mate. Isa, ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka nikua, na yakavi bogi edaidai, ena nodaru viri kawakawa. Ka vakabibi ni sa rui bibi na bula. Da dau vota tiko kina ena siga vinaka edaidai vata kei Mr Colati. I Mr Colati, ni vakamacalataka mada. O ni a vakamacalataka mai ya e vica tale na kena rawa ni na dewa, e? Ka dua na kena daru a veitalanoataka tiko, au qai taroga tiko sa lai mona livaliva tale ko sa lai vagataki kina me, ni vakamacalataka mada na kena ya. Vinaka, au kila e lelevu beka na vei keda na lewe ni vanua eda lecaikataka tiko na, qo na sala e dewa kina, e? Sala e dewa kina na manumanu ni mate oqo, na kena wasei tiko ga na matanicula se na dra ko e tiko na matanicula. Wasei tiko na dua na gauna totolo sara sa na rawa ni vakadewataka na manumanu ni mate. Ko yacana tiko na, io, ko na icula, e? Io, dua beka na kena sala beka e dau taurivaki tiko ena noda vanua, sa ra vulica, sa ra vagataka sa tiko vakalevu na itabagone, se na Bluetooth beka da sa dau rogoca oti tiko, e? Qo na nona wasei vata tiko beka e dua na matanicula ena dua na gauna totolo. Sa na kena ivakaraitaki qo marama matau, taura mada kevaka e voli na meth, e? Io, qori. Ena dua na crystal, e dua beka ga na pakete lailai, via voli beka ga na 10 na dola. Qori. Qai ratou lewe lailai, ko ratou me ratou, eratou lewe levu, ko ratou me ratou vagataka. Na ka sa dau qai yaco, sa qai dau inject-taki na, me withdraw-taki mai na nona dra e dua vei ratou, vakawaicalataki kina na meth, sa dau qai cula lesu tale vei koya ko e withdraw-taki mai kina na dra. Na ka sa dau qai yaco, cula na gauna sa withdraw-taki mai kina, o ratou na dabe tiko ya, sa ratou na qai wasea vata tiko e dua vata ga na dra ena dua na gauna totolo sara, e. Ia vei ira mai vanua tani era, da qai mai kila tiko qo ni dewa kina, sa bera sa levu sara na lewe ni vanua sa dewa vei ira, e. E dua na, au kila na vica na yabaki sa sivi, keitou a gole e dua na koniferedi mai valagi, qai talanoa tiko kina e dua na marama ni Aferika, e. Qai tukuna tiko gona o koya na nodra culture se na nodra itovo mai Aferika, me ra dau dabe na bogi, dau qai waqa e dua na buka me ra dabe wavoki. Na ka sa dau qai yaco qo, era dau pasitaki tiko e dua ga na padini toro. Padini toro qo me ra tava kece na yagodra o ira ko era dabe tiko ena buka qo, e. Na gauna ra qai mai kidava kina ni qo e dua na sala e dewa tiko kina HIV mai na nodra vanua, sa bera, sa levu sara na lewe ni vanua sa dewa vei ira, e. E vaka tale ga kina na Bluetooth beka eda rogoca tiko na gauna nikua, e. Da na qai mai liaca beka yani muri, sa levu sara na lewe ni vanua sa na rawa ni dewa vei ira mai na kena wasei tiko ga na matanicula na dua na gauna totolo. Sa rauta, turaga ta, me da rogoca tu na gauna sa qai tukuni voli kina, sa qai vica volivoli na noda vanua. Ka sa bororo sara tiko mai Aferika, o ni vakaraitaka tiko ya, e? Oi, sa rauta, sa rauta bagi. Me vaka toka ya na kena ilakolako, e? Ia vei kemuni na veiwekani dau vo tiko mai, vakayaloqaqataki ira mada na itabagone. Cei e kila, ra lako curuma tiko mai qo, duidui na kena gaunisala ra lako curuma mai kina. Ia, e dredre toka me ra kau tani. Se na gauna sara mada ga qo, kedaru veitalanoa toka kina qo, e so ra na rogoca toka mai, ra sa na vaqo, o, na vakatakilakila sara ga au dau vakila tiko. Ia cava e dredre me kau yani me lai dikevi mada? Ni vakayaloqaqataki ira mada, e. Vinaka vakalevu. Baleta na tikina ya, e? Vinaka vakalevu marama tau. Au kila qo e dua na tikina bibi sara o ni tukuna tiko ena yakavi nikua, me ra dau vakayaloqaqataki na lewe ni vanua, vakabibi vei ira na itabagone. Au kila ke ra vakarorogo tiko beka mai na itabagone. Na veiqaravi me baleta na HIV ena noda vanua na gauna nikua, keitou dau tukuna vakalevu, this is one of the friendly services that you encounter in your life, e? Qo e dua na tabana beka ni veiqaravi ko e tiko kina na, sega ni tiko kina na veivakaduiduitaki. Na nomu itukutuku ni o laki wasea vei iratou na vuniwai, se vei iratou na nasi eratou veiqaravi, e ka bibi, e ka maroroi vei keitou na veiqaravi, e? E sega ni tukuni mo golewa ga na neitou veiqaravi. Kena yakavi keitou sa talanoataka ni o golewa yani na neitou veiqaravi, e? Ya na bibi ni neitou okata na nomuni gole yani, e ka bibi na neitou veiqaravi, e? Ya na, au na via vakabibitaka tale ga na bibi ni noda kila na noda itukutuku me baleta na HIV, e? Na gauna oqo ni sa kalougata sara. O yau e dua na lewe ni vanua sa tiko vei au na manumanu ni mate. Na gauna au mai dikevi kina, oqo sa yabaki 17 beka oqo. Na gauna au dikevi kina na 2007, e taura beka e dua na vula meu qai kila na noqu macala ni dra. Na gauna e reactive kina, qai vakau i Australia, sa qai lai kilai mai kina ni sa tiko vei au na manumanu ni mate. Ia da vakavinavinaka na gauna nikua, na tabana ni bula sa kauta sara ga mai vavoleka. O lako ga yani o dikevi ena valenibula se na neitou clinic, ko e tiko qo e Walu, se tiko mai Lautoka, se tiko mai Labasa. E taura ga e 15 na miniti o sa rawa ni kila na nomu macala ni dra. Qai raica kina na kena sa kau mai vakavoleka ena nodra kauwaitaki tiko ga na lewe ni vanua. Kevaka sa laurai ni sa tiko vei iko na manumanu ni mate, this treatment, e? Sa tiko na vuanikau rawa ni vakabalavutaka na manumanu ni mate. Rawa ni vakabalavutaka na nona bula o koya na lewe ni vanua sa tiko vei koya na manumanu ni mate. Au kila e levu vei kemuni dau lomatarotarotaka tiko se cava beka na vuna au rairai bulabula tiko kina. Baleta wale tiko ga na vuanikau oqo, e? O kemuni ni bulabula ni qai cagicagi tu. Oi, na vuanikau koya ni vakayagataka tiko. Kila sa via yabaki 12 beka oqo, au sa undetectable tu na kena ivosavosataki vavalagi. Se sa sega beka ni dikeva rawa ni misini ni sa tiko ga vei au na manumanu ni mate. Ya e dua na ivakatagedegede keitou raica tiko kevaka e dua na lewe ni vanua taura tiko na vuanikau, yacova na ivakatagedegede ya, ya e rawa ni veivuke tale ga na kena tarova na dewa ni manumanu ni mate mai vua ki vei dua tale na lewe ni vanua, e. Au kila ya me na matata tiko vei keda na lewe ni vanua. Levu beka era vakarorogo tiko mai. Kevaka sa tiko beka na mate, se sa vakilai beka ni sa tukuni mai valenibula ni sa tiko na manumanu ni mate, mo kakua ni yalolailai kina. Tiko na vuanikau e rawa ni vakabalavutaka, e rawa ni kauta lesu mai na bulabula vinaka kevaka o makututaka tiko na nomu vuanikau na veisiga. Vinaka vakalevu sara, turaga tau, ya vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai ena yakavi bogi nikua, na nodaru viri kawakawa. Ia ni sa qai rogoca ni o ira tale ga era lako curuma mai na bula oya, na vuku ni mate qo na HIV and AIDS. Sa viavia 17 na yabaki qo mai na gauna a dikevi kina ka sa vakadeitaki kina vei ira. Eda kalougata sara ni da rogoca ya. Tau, meu na lesu wale ga ena vuku ni nomuni tukuna ni o kemuni, ni dua tale ga na laurai vei kemuni na HIV and AIDS. Na gauna sa yacovi kemuni kina, cava na kena ivakatakilakila o ni vakila? Vinaka, marama tau, au a, ena 2007, a sa tekivu lutu tiko ga mai na yagoqu, e? Tekivu lutu ga mai na yagoqu, au sa vakila ni sa mira na uluqu, vaka tale ga kina sa dau lakovi au tiko na bo, e? Sa sega ni oti rawa. Au a mani qai gunuva na penicillin, au mani qai sega ni kila niu allergic na penicillin, e? Au mani vakavuna meu a mani curu sara ena valenibula mai Tamavua, ena Tumi. Ena vanua koya e dau qaravi kina na mate ni kuli, e? Na vuku ni bibi ni mate, na vuku ni bibi ni reactions, ena rashes koya sa lakovi au, e? Ena vuku ni noqu taura na penicillin. Kila noqu curu beka ga yani, a sa raici au beka ga o vuniwai. Sa vakadeitaka ni sa tiko vei au na manumanu ni mate mai na irairai kau vakaraitaka ena loma ni siga ya, na mira ni ulu, lutu ni yago, ka vaka tale ga kina na kequ irairai na siga ya. Vinaka vakalevu sara, turaga tau. Vakacava mai vale na kena sa vakadeitaki ya? Nomu itokani, na lotu, na rai, e? Na vakalevu. Au na via lesuva tale ga na yabaki 2007, na gauna e tukuna kina vei au vuniwai, e. Na gauna ya se sega sara tu ga ni dua na ka meu kila me baleta na HIV. E dau vulica koronivuli. Ia, e sega sara ni vakamatatataki, e. E sa dau vakaumauma tu ga na kena dau, e. Ia, na gauna qai tukuni kina vei au mai valenibula, na ka ga e yaco mai noqu vakasama, au sa na leqa na vica na siga, e. Au kila sa yaco ga mai na via vakukuna, baleta na irogorogo ina koro, e. Na cava erau na tukuna na noqu itubutubu. Au sa mani qai vinaka ni tiko na veiqaravi mai valenibula, sa ratou qai cicivaka na veituberi, e. Veituberi ratou talevi au tiko vakasoma ena vuku ni noqu vakayaloqaqataki ena vuku ni kena sa tiko vei au na manumanu ni mate. Au sa mani qai suka mai vale, gauna suka mai kina i vale, io, au a tiko vakararavi ena dua keirau veivugoni. Tiko vakararavi. Na gauna au sa mai tekivu, na gauna au dau talanoataka mada, na gauna meu dau taura kina mequ vuanikau, e. Na gauna au se taura kina vakarua, taura na mataka lailai, taura na yakavi. Me veiduataki vata kei na yabaki, na gauna oqo sa taura ga vakadua na vuanikau, e. Ia na gauna au qai suka yani kina i vale, qai 70 na vuanikau qai kauta vata kei au i vale. Kila vei 18 beka na vuanikau meu gunuva tiko ena dua ga na gauna ni gunu vuanikau, e. Na ka sa dau qai cakava, dau lako na vale ni vakacegu meu dau lai gunuva kina mequ vuanikau ena vuku ni noqu sega ni vinakata me dua e kila mai vale. Au kila sa lako tiko beka, sa qai kidava na noqu nei ni dua na ka e yaco tiko. Dua na siga sa qai kacivi au, vakadaberi au me tarogi au se cava e yaco. Au sa qai tukuna vei koya ni sa tiko na mate. Sa qai tukuna o koya, sa bera ni o talanoa, au sa kila oti ni sa tiko vei iko na manumanu ni mate. Mai na kemu irairai, e, mo kakua vakadua ni wilika niu na vakadua duiduitaki iko mai vei iratou na luvequ, vaka tale ga kina vei iratou na wekaqu, e. Mai kea sa qai tekivu me vakayaloqaqataki au. Na gauna tale ga ya, au sa tekivu meu lewena kina na isoqosoqo vakatokai tiko beka vakaperitania na Fiji Network for People Living with HIV. Qo na nodra isoqosoqo ira na lewe ni vanua sa tiko vei ira na manumanu ni mate. Gauna ya se cicivaka tiko kina o Doctor Jiko Luveni, sa mai vakacegu. Se cicivaka tiko mai na gauna ya. Sa qai au kila na veivakavulici beka, na veituberi au lako curuma ena vuku ni soqosoqo qo, sa qai vakayaloqaqataki au meu tu talanoataka na noqu italanoa ena 2007, na mua ni 2007, e. Baleta na gauna ya se bera ni dua na gone meu raica me talanoataka na nona italanoa. Au sa mani qai bole vei keitou na vica keitou sa meba tiko. O yau meu sa na talanoataka na noqu italanoa, baleta niu raica meu veivuke vei ira na itabagone, me ra kila ni HIV e rawa tale ga ni yaco vei ira. Kila ni bera niu talanoataka, au mani qai qiri vei rau na noqu itubutubu, rau tiko ga mai na koro. Na gauna au qiri yani kina, sauma mai na talevoni na marama na tinaqu. Rau veitalanoa vata kei na marama na tinaqu. Au sa mani qai tekivu ni lomadonu ni rau veitalanoa, sa qai tekivu meu biuta eso na itukutuku me baleta na HIV, e. Gauna sa cava voleka ni cava kina, au qai tarogi koya na dua na taro. Na vakacava kevaka e dua na luvemu sa tiko vua na manumanu ni mate? Qai vaqo na isau ni taro nei marama na tinaqu. Au na tu vakarau meu na ciqomi koya, baleta o koya se luvequ tiko ga, e. Kila mai na sau ga ni taro nei marama na tinaqu, qai vakayaloqaqataki au meu sa tukuna vei koya, e. Na gauna tukuna yani kina, au sa sega ni rogoca e dua na isau ni taro mai sa na kadua. Na kena sa galu vakabalavu na marama na tinaqu, sa vakasamataka lesu o koya na dede ni gauna o na bula kina, e. Qai vaqo lesu tale mai na marama na tinaqu, sega ni macala o na yacova na Krismasi se sega. Qai dua na ka au qai bolea kina na marama na tinaqu na siga, kevaka e tu na itavi meu qarava, kila na Kalou, o koya na vakabalavutaka na noqu bula, e. Me yacova tiko mai na gauna oqo, sega vakadua niu raica vei rau e dua na veivakaduiduitaki, vaka kina vei ira na wekaqu, e, mai na yasana ruarua, vei koya na marama na tinaqu, vaka tale kina vei na noqu itubutubu turaga. Au sega ni raica kina e dua na veivakaduiduitaki, e. Ena tu beka, ia au sega ni raica ena matana na votu me ra dau vakaraitaka na veivakaduiduitaki, e. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani e dovuta tiko mai ena yakavi bogi nikua, e, mada ga e dua na bolei vakalevu sara tale ga na bula. Tutu vakatina, vakatama, kei na mani dau takoso eso na tikina vaya, e. E bolei sara vakalevu kina na bula ena siga vinaka nidai. Ia, da veitalanoa tiko vata kei Mister Colati, koya gona kua ni guilecava, na dua tale mada na noda cegu lekaleka ena yakavi bogi nikua. Na noda iwase ni gauna tiko ga na noda viri kawakawa. Veitokoni kina na tabacakacaka ni bula ena nomu sala ni kakaburaki na Viti FM. Smile, a happy time for my baby, love of a mother. That's why I give my baby the best. The best quality, comfortable diaper. Puts my baby to sleep just fine. Also keeps my baby skin dry. Designed for comfort, designed with love. A happy time, baby, with a nappy time on. Your best choice, the perfect nappy to keep your baby happy and dry. Happiest times. All the time. With Nappy Time. Comfort Home, more than just beds. Idavodavo kei na idavodavo dakoba, rumu batabata vinaka, qori ena rawa ga vei Comfort Home. LD 12,000 BTU air conditioner mai na 799 na dola. Kei na 24,000 BTU ena 1,299 na dola. Sleep Mat Hotel Luxury Mattress. Kei na Base Queen ena 1,299 na dola. Dabe ena Rest and Relax Comfort Recliner. Air Leather ena 2,499 na dola. Qori kece vei Comfort Home. Comfort Home, more than just beds Fiji wide. Drypers Touch, na diaper ni gone. E caka mai ena vauvau ka malumu vinaka. E totolo na kena mamaca. E mokota vinaka na dakudra, rauti ira vinaka ka maroroya na suasua. Na diaper malumu ka solia vei luvemu na vakacegu vinaka duadua. Ena gauna ko vakasamataka kina na diaper, e matai ni ka era nanuma na tina, sa i koya na Drypers Touch. Volia sara e dua nikua. E veivoteyaka o SCT. Drypers Touch, na diaper ni gone. E caka mai ena vauvau ka malumu vinaka. E totolo na kena mamaca. E mokota vinaka na dakudra, rauti ira vinaka ka maroroya na suasua. Na diaper malumu ka solia vei luvemu na vakacegu vinaka duadua. Ena gauna ko vakasamataka kina na diaper, e matai ni ka era nanuma na tina, sa i koya na Drypers Touch. Volia sara e dua nikua. E veivoteyaka o SCT. Ia na sala ni kaburaki ena Viti FM, na nodaru iwase ni gauna oqo ni viri kawakawa ena veitokoni ni tabacakacaka ni bula ni yakavi bogi edaidai, mai noda vulagi tiko kina o Mister Joeli Colati ena siga vinaka nikua. Ka sa vo toka vei keda e 18 na miniti me 8 na kaloko, 8 na kaloko sa na cava tale ga kina na noda iwase ni gauna oqo. Rogorogo vinaka sara tale tiko ga na nomuni talanoa, turaga tau. Kila ni dua tale ga na tikina era na gadreva mera na kila toka na lewe ni vanua na gauna oqo. Se cava sara mada na iwali dou sa rawa ni na kunea rawa toka tabacakacaka ni bula na gauna oqo, se cava beka e rawa me rawa ni na valuti vakatotolo kina. Ni sa totolo sara ga mai na kena tubu cake mai na iwiliwili ena noda vanua, ka ra tauvi ira tiko na HIV and AIDS ena gauna oqo. Vinaka vakalevu marama tau. Au kila na tabana ni bula na gauna qai mai tukuni kina, e? Tukuni kina ke se ni sa tubu sara tiko vakatotolo na dewa ni mate oqo, se sa mai declare taki kina na noda vanua ni dua na outbreak, e? Ni sa outbreak tiko na HIV ena noda vanua, sa tekivu me ratou raica e vica na sala lelevu, e? E rawa ni kau mai vakavoleka vei keda me rawa ni veivuke na kena tarovi na dewa ni mate. Tou raica tiko na dua beka na itatarovi vinaka keitou raica tiko na gauna oqo, se keitou vanuinui toka kina na kena kau mai na PrEP, e? Oqo e dua na vuanikau ka keitou raica ni rawa ni taurivaki ena gauna beka e sa qai bucibucini tiko kina e dua na wekada tabusaka yani, me laki veiyacovi tabusaka yani, e? Se laki wasea beka na waigaga ni veivakamatenitaki, na kena taurivaki na icula, e? Qo e dua na vuanikau e rawa ni ra taura na wekada me rawa ni tarova na kena dewa na manumanu ni mate, e? Kena ibalebale datou sa tatarovi rawa. Ni bera ni datou lai vakayacora yani bera ni vakayacori na tabusaka yani na veiyacovi, e? Na kila levu tu ena noda vanua. Kila e vica tale tiko na sala keitou raica tiko yani na kena kau tiko ga mai vakavoleka na itatarovi, e? Vei keda na lewe ni vanua, au kila na vica na vula sa oti, keitou sa mai launch taka kina, se keitou sa mai tuvanaka kina na kena kau mai vakavoleka na itatarovi keda dau rogoca levu tu na condoms, e? Kila ni na lako beka yani na vei universities, na vei otela ko e tiko i Suva, vaka tale ga kina na veivale beka ni danisi, sa tiko kina na dispenser beka. Ka tiko kina na itatarovi e rawa ni ra na vakayagataka o ira na wekada, e. Dua tale na sala keitou rai tiko kina na harm reductions, e. Na kena laurai tiko beka kevaka e sa vakadonui ena matanitu, me kau mai vakavoleka na kena wasei na icula, se na kena soli na icula vei ira na wekada, ko era dau wasea na waigaga ni veivakamatenitaki ena kena wasei na icula, e. Keitou raica kevaka na kau mai vakavoleka na veigacagaca oqo e rawa ni na vukea na tarovi ni dewa ni manumanu ni mate. Sa cakacaka ena vica na vanua lelevu vaka i Amerika, Australia, keitou raica tale tiko ga kevaka e kau mai na noda vanua e rawa tale ga ni na mai vukea na kena tarova na manumanu ni mate. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vota tiko mai, au raica tiko daru veitalanoataka toka na tikina oqo. E dua na ka bibi na noda veitalanoataka. Ia, isevu mada ya mai Jerusalemi, na nodaru matavuvale. E dou sa tuvana tale tu ga me na yaco yani na veikorokoro, veidelaniyavu tabu, e dua tale na vanua era ni rabailevu tale kina na vuvale. Tiko na nomudou ituvatuva ya, vakabibi ni kena lako tiko so na veitabana vakamatanitu, e? Na veivakararamataki. Dina sara. Dina sara, marama tau. Na gauna oqo keitou sa cakacaka vakaveivolekati sara tiko vata kei iratou na tabana ni vuli, vaka kei na tabana ni taukei, vaka tale ga kina vei iratou na neitou liga beka ni cakacaka era tu ena veiwasewase vakavalibula. Ena kena kau mai vakavoleka vei keda na itukutuku me baleta na HIV. E, keitou raica tiko ni kau mai vaka, dau levu na gauna dau lako na veiveikoro, dau tukuna vakalevu vei keda na tamata tabusaka yani, e rua ga na ka e dau vakararamataka na noda bula. Dua na vuli, vata kei na kena ikarua na lotu. Ke kau mai vakavoleka vei keda na vuli, eda rawa ni da kila na sala e dewa kina na manumanu ni mate, na sala tale ga eda rawa ni tarova kina na dewa ni manumanu ni mate. Kila na vica na veiqaravi keitou vakayacora tiko, keitou raica ni sa tekivu tale tiko ga me dewava yani na manumanu ni mate oqo na veikoro ena taudaku vakatauni, e? Taudaku ni veikoro lelevu, sa veikoro lelevu. Keitou sa raica ni sa tekivu dewavi ira tale tiko ga na manumanu ni mate oqo. Kau na via tukuna kina ena yakavi nikua, na HIV sa sega ni vakua e dua na lewe ni vanua, se dua beka na itikotiko, e? Sa dodonu meda na qaqarauni kina. Matata vinaka na kena oya, kena ibalebale o tio mai na oro, se o tio i vanua ni cakacaka. Ia mo na qaqarauni toka ga ena vuku ni mate qo na HIV and AIDS. Baleta ni sa laurai tiko kina, e? Tauri mada ga vei ira na iwasewase vei keda na lewe ni vanua. Beita vakapasede. Na itaba cava e dau raica ni levu sara toka kina na wiliwili qo, ni era sa tauvi ira tiko na HIV and AIDS? Vinaka, marama tau, mai na iwiliwili na yabaki sa oti keitou raica tiko ni dua na iwiliwili ni lewe ni vanua oqo e tubu totolo sara vei ira na HIV, e? Mai na yabaki 20 kei na 24. Oi. Kila oqo e dua beka na yabaki ni bula keda kaya ni ra sa qai tekivu kila beka kina, e? Na bula vakatabagone. Ka keitou raica tiko ni sa dewavi ira sara tiko vakatotolo na lewe ni vanua. Na vakabibi na yabaki ni bula oqo, e? Keitou raica tiko mai na yabaki ni bula oqo 20 kei na 24, e rauta tiko ni 295. Oqo e dua na, e vaka me iwiliwili levu duadua mai vei iratou na veivo tale ni veiyabaki ni bula, e? Tarava tiko yani na yabaki 20 kei na 29, rauta tiko ni 258, ka tarava tiko yani na 30 kei na 34. Daru qai raica mai na yabaki 20 kei na 34, oqo na iwiliwili ni lewe ni vanua tabusaka yani, e dewavi ira tiko vakatotolo na HIV, e? Ia, e sega ni vakuai tiko kina mai na yabaki, na gauna se qai sucu kina ki na yabaki 4. Daru raica tiko ni rauta tiko ni 17 na gone. E dewavi ira tiko mai na kena vakadewataki beka mai vei marama tina ki vei gone na gauna na tolu na sala ko sa vakaraitaka oti tiko, e? Rauta tiko ni 17. Tou qai raica tale tiko ga na yabaki ni primary schools, e? Rauta tiko beka ni lima, ratou lewe lima mai na yabaki 10 ki na 14. Yabaki 10 ki na 14, e tiko tale ga kina na iwiliwili ni HIV, e? Sa dina. Na qai raica na HIV sa tara tiko yani na primary, tara tale tiko ga ena secondary schools, e? Ia sega ni vakuai tiko kina ira na itabaqase. Na yabaki 65 lako cake. E kunei tale ga. Kunei tale tiko ga vei ira na manumanu ni mate oqo. Rawa ni daru kaya na icula ya, se? E levu vei ira e dewa sara tiko ga mai na veiyacovi tabusaka yani, e, na kena sega ni vakayagataki na itatarovi, ka dewa tiko kina na manumanu ni mate oqo. Daru qai raica mai na HIV, dau tukuni tiko ni o dikevi ena yabaki oqo, ena taura tiko beka e lima na yabaki sa sivi, se na yabaki ono sa sivi. Sa rawa ni dewavi iko tiko mai kina na manumanu ni mate, ke bale mai vei iratou beka na yabaki 65 oqo. Taura tiko beka e ono se vitu na yabaki sa sivi, sa dewavi iratou mai kina na manumanu ni mate. Qai mai vakadeitaki sara qo. Ratou mai vakadeitaki beka ena yabaki 65. Sa dina. Dau levu, au dau tukuna vakalevu marama tau. Dau levu na gauna da dau lako yani na veiveikoro, dau tukuna tiko mai ira na itabaqase. Qori na vuli mo ni goleva na itabagone. Io, io. E rauti kemuni vinaka. Ia na HIV e sega ni wasea e dua na yabaki ni bula, e. O kemuni ni a tabagone mai na dua na gauna. Sa dodonu me dau gole yani na veiqaravi qo, me da kakua ni dau vakuai keda kina na kena noda goleva, e. De rairai e sega ni na tauvi kemuni, ia vakacava na kena vakadewataki me ra vakararamataki kina na gone. E? E dua na tikina e gadrevi kina. Mo ni na tiko tale ga kina, e? Dua na tikina bibi sara ya vei kemuni na veiwekani, na iwase ni gauna ni viri kawakawa. Ena yakavi bogi nikua, nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. E veitokoni kina na tabacakacaka ni bula. Dua tale mada na nodatou cegu lekaleka. Vei RC Manubai, keitou vakarawarawataka vei iko na nomu volivoli. Volivoli vakadinau se hire purchase ena yaya vaka hardware kei na vuqa tale. Keitou qaravi iko vakamatau ena veika oqo. Saumi na nomu vakatataro, totolo ka rawarawa, lailai na tubu o sauma ena nomu sausaumi. Lailai se sega sara ga na deposit vakatautaki ena nomu volivoli. Musumusu ena loma ni 36 na vula, ka rawa tale ga na extended repayment terms ena so na tabana. Volivoli ena vakacegu. Tiko na ka e lavaki. Vakadinadinataka ka raici iratou na dauqito ena timi ni Drua. Vakavinavinaka vei Punjas ni solia na veigauna talei me vaka oqo ka na guileguilecavi dredre. Ka mo cakava e rawarawa sara. Volia e 1, 2, 4, 5 se 10 na kilokaramu na Punjas flour. Scan-taka na QR code ena poster ena loma ni sitoa se na niusipepa se online. Vakalewe na fomu vakarautaki kei na nomu rasiti ni volivoli. Lewe 42 na dauvolivoli era kalougata ena ivotavota vinaka oqo. Iko sa rogoca na kena qo? Ke se bera, io, vakarorogo sara mai ke. Qo na My FNPF mobile app just got better. Rawarawa ka totolo wale ga na vakayagataka. Rawa ni o sauma nomu voluntary contribution, sauma nomu additional contribution. Vakalewena ka vakauta na fomu ke dua e mate. Rawa ni o sosomi ena BSP cards, Visa cards kei na M-PAiSA. My FNPF mobile app sa rawarawa sara. My FNPF, securing your future. O cava na veivalataka na remote ni nomu TV? Ena Vodafone Play app o na rawa ni sarava na nomu iyaloyalo digitaki. Download-taka ga na Google Play se na App Store, vola yaca kina, ka tovolea ena loma ni 30 na siga ka sega ni saumi. Qai sarava e dua na vuravura ni veivakamarautaki ena gauna sara ga oqo. Lewa vinaka na kena vakayagataki mai vei ira na lalai, ka kauta na nomu porokaramu ni iyaloyalo ena vanua cava ga o lako kina. Powered by Vodafone. Terms and conditions apply. Ia na sala ni kakaburaki ena Viti FM, na nodaru iwase ni gauna oqo na Viri Kawakawa. Nodatou porokaramu ka kena isevu ena yakavi bogi nikua, da dau vo tiko kina kei na tabacakacaka ni bula ena vuku ni nodratou veitokoni ena yakavi bogi edaidai. Sa vo toka e 7 na miniti vei keda ni bera ni na mai cava tiko na noda iwase ni veitalanoa oqo se na iwase ni gauna ni veitalanoa oqo ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM, ka gona Mr Joeli Colati mai na tabacakacaka ni bula e mai noda vulagi tiko kina. Me baleta ga na mate oqo na HIV and AIDS, da rogoca tu na kena sa toso cake totolo sara tiko na kena iwiliwili, daru qai rogoca toka ga ena dua na itukutuku ya, e matanidavui sara vei au ni sa viavia iwasewase kece sara ga ni lewe ni vanua itagede ni yabaki ni bula sa ra tiko kina. Na mate oqo na HIV and AIDS ena siga vinaka edaidai. Ka da vakavinavinaka ni ratou sasaga vakaukauwa tiko me na dua tale ga na gaunisala e rawa ni na laurai ena kena rawa ni na tarovi totolo tale ga kina na tikina oqo. Me vaka ni sa roro voleka tale tiko ga na gauna me na mai cava kina iwase ni gauna oqo, ni solia tale ga na gauna vua na noda turaga vulagi, Mr Joeli Colati, rawa ni era na vakasalataki keda ena bogi vinaka nikua, na veitikina eso, na yasana eso, rawa ni da na maroroi vinaka tu kina na bula, ni sa rui bibi ni o koya e dua bulu ga. Turaga Tau. Vinaka vakalevu marama Tau. Au na via veivakananumi tale ga ena vuku ni vica na tikina au a sa mai veiwasei toka kina, e. Au kila au na vakabibitaka toka ga vei kemuni na marama, kevaka ni sa tiko bibi, na bibi ni nomuni kerea mo ni dau dikevi ena vuku ni HIV, e. Me da nanuma ira na noda isolisoli, da nanuma na gauna era na tubu cake mai kina, nodra gauna mai muri, me da dau kerea me ra ga, me da dau dikevi tale ga ena vuku ni HIV. Ni sa tiko na veiqaravi, au kila na veivakayaloqaqataki sara tiko ena vuku ni talanoa, na marama ko rau na veiwatini, na gauna rau a sa mai kila kina, rau kerea na veiqaravi ni tabana ni bula, gauna oqo era galala tiko na isolisoli. Baleta wale ga ni rau a kerea na veiqaravi oqo, e. Dua tale na tikina bibi au na via kerekere kina vei keda na lewe ni vanua, kila levu beka na lewe ni vanua, na gauna era dau mai dikevi kina, sa dau vakadinadinataki ni sa tiko vei ira na manumanu ni mate, na gauna era dau biubiu mai kina na neitou clinic, e sa iotioti tale ga ni gauna me keitou raici ira kina, e. Tou dau tukuna toka beka vakaperitania na loss to follow up cases. Keitou na via vakabibitaka nikua na bibi ni nomuni lesu tale mai, mo ni mai qaravi ena vuku ni HIV, e. Au na via tukuna ena yakavi nikua, ni vosota kevaka ena via bibi na tikina oqo. Kevaka ni na sega ni goleva mai na veiqaravi ni tabana ni bula, kevaka ni sa dikevi oti, ena ka bibi meu na vakadinadinataka ena yakavi nikua ni rawa ni na lekaleka sara na nomuni bula, e. Au kila ni na rawa ni raici au tiko mai niu bulabula vinaka tiko, baleta wale ga na vua ni kaukauwa e tiko, e, na veiqaravi e vakayacora tiko na tabana ni bula me rawa ni vakabulabulataka e dua na lewe ni vanua, kauti koya lesu tale ki na veitavi ga e dau qarava tu mai liu, e. Vata kei na dua tale na tikina au na via wasea ena yakavi nikua, na bibi ni noda kila na noda status, e. Au na tokaruataka tale kina na vanua ni neitou veiqaravi, se na clinic koya e tiko ena veiqaravi tiko na tabana ni bula. Sa kauta sara mai vakavoleka na dikevi ni manumanu ni mate oqo, e. E taura ga e 15 na miniti, sa rawa ni o kila na macala ni nomu HIV, e. Meda kakua ni nuiqawaqawa kina na lewe ni vanua. Levu na gauna da dau via mai dikevi beka. Dau nanuma kevaka o lai dikevi, ena balavu beka na kena na lesu tale mai vei au na noqu macala ni dra, e. Se na dua beka na rawa ni lai kila tale kevaka e tauri na noqu dra me dikevi ena vuku ni HIV, e. Na neitou veiqaravi ena clinic oqo, keitou dau vakabibitaka sara na maroroi ni tukutuku me baleta na neitou clients, e. Se koya beka e dau gadreva me mai dikevi, oqo keitou dau vakabibitaka sara na kena maroroi ni tukutuku, e. Meda kakua ni yalolailai kina na lewe ni vanua ena vuku ni veiqaravi oqo, e. Kevaka e dua tale ga na wekada sa tiko vei koya na manumanu ni mate, ke mai dikevi ni sa tiko vei koya na manumanu ni mate, e tiko na vua ni kau e rawa ni vakabalavutaka na nona bula, e. Kauta lesu tale mai na bulabula vinaka ena vuku tiko ga ni vua ni kau oqo, e. Me vaka au sa tukuna oti, na vua ni kau oqo e wili tale tiko ga me itatarovi ena noda vanua. Kevaka o qacoya tiko na nomu torovaka ena veisiga, o rawa ni vakataki au. O rawa ni yacova na ivakatagedegede ka vakatokai tiko beka vakaperitania na undetectable. E rawa ni o vukea tale ga kina na kena tarovi na dewa ni manumanu ni mate. Vei ira beka ga na wekada, dua beka ga na ivakasala vei ira na wekada kevaka ra vakarorogo tiko mai, e. Kevaka ra dau taurivaka tiko beka na waigaga ni veivakamatenitaki. Ni bera ni o wasea na icula, tovolea mo vakasamataka lesu mai na veitalanoa na bogi ni siga nikua. E, na kena wasei tiko na icula, na dra e tiko kina, e rawa ni na vakadewataka na manumanu ni mate. Ka mo dau nanuma sara tiko me savasava na icula ni bera ni o vakayagataka, e, se dua beka na icula vou ni bera ni o vakayagataka mo taurivaka kina na waigaga ni veivakamatenitaki, e. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, turaga tau, vakavinavinaka vakalevu na nomuni gauna vinaka. Dua na aua sa levu sara ga na veika vinaka na vuli me baleta na mate oqo na HIV and AIDS. Vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai, Mr Joeli Colati, mai na tabacakacaka ni bula, mai noda vulagi tiko. Kena isevu ena nodatou porokaramu na Viri Kawakawa, e veitokoni kina na tabacakacaka ni bula vei keda ena bogi vinaka nikua. Turaga tau, vinaka vakalevu sara na nomuni gauna. Vinaka vakalevu na nomuni ciqoma na kerekere malumalumu e yaco rawa tiko ena kena teveli ni veiqaravi ni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Sa vakanuinui vinaka tu na kalougata vakalevu sara na kena vakatetei tiko na tukutuku vinaka. Vakabibi na kena nodra kauwaitaki tiko na nodaru isausau vou ni veigauna vinaka ni mataka kei ira na wekadaru lewe ni vanua lomani o Viti ena vu ni mate oqo na HIV and AIDS. Vinaka vakalevu sara, vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena bogi vinaka nikua. Sa na cava tale ga kina na nodatou porokaramu ni Viri Kawakawa ena bogi vinaka edaidai. Au na veisureti qai nanamaki tale tiko mai ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM, na nodaru porokaramu ka tarava na Viri Kawakawa ena Viti FM. There's a welcome smile just for you, a sense of style in all we do. Our service